Mae'n dod yn ôl at theori eto efo'r cyfeiriad at Mr Bowby, ac yna mae'n perthnasu hynny i'r hyn mae'r myfyrwyr wedi brofi yn y feithrinfa. Plant ag hefyd ar hyn fabel yn yr cartrefi hefyd, so brofio'n iawn neu hynna. Reit, ti'n meddwl. Beth am pan wyt ti yn rhoi gwaith i nanny? Ti'n gwybod sut berthynas ddyle ti gael efo'r person cyn i ti gyflogi nhw? Dyna be dwi'n feddwl am. Fysa ti yn rhoi dy blant mewn gofal rwy'n ti ddim yn gallu ymddiried ynddyn nhw? Dwi'n ddim. Na, fysa ti ddim, Sally? Na. So, efo nanny, fysa ti eisiau gweld dipyn go lew ohoni hi? Fysa. Cyn cyflogi hi. Reit. Rwan, da ni'n dod at Mr Bowby. Oes na rhywun yn cofio rhywbeth am y dyn yma? Na. Rwan, be oedd o'n dweud oedd bod rhaid i blentyn, cyn fod yn flwydd oed, cael ymlyniad gyda'i prif ofalwr. Diolch cael ei clwch rwan, ynddi? O, hwrre mawr. Be ar ei o dweud bod rhaid wneud yr ymlyniad yma gyda'r prif ofalwr cyn fod yn flwydd mwyn datblygiad emosiynol a cymdeithasol cryf. Rwan ta. Mae llawer o blant yn mynd i meithrinfeydd cyn bod nhw'n flwydd oed, yn dydyn? So beth sy'n digwydd yn fanna, ydych chi'n meddwl? Ydy'r ymlyniad na'n dal i fod efo un person sydd y prif ofalwr? Mwy na un person. Mwy na un person. So mae plant heddiw yn gwneud mwy o berthnasau clos. Fel be? Lle ti wedi gweld hyn felly? Mae'r babi sy'n dod i'r nursery, maen nhw'n hefo prif ofalwyr un dynes sy'n edrych ar ôl nhw. Maen nhw'n cael attachment efo nhw hefyd. Ie. Ti'n cofio beth ni'n galw'r person yna? Key worker. Ti'n gwybod yn Saesneg, o'n i'n mynd i dweud, mae'r term Cymraeg yn hir yn dydi, ond mae'r rhaid tawd i'w cofio. Be di o? Rachel? Rhywbeth allweddol. Dyna ti, gweithiwr allweddol. Ti wedi cofio'r rhan anodd. Gweithiwr allweddol. Felly mae'n rhoi, gobeithio, cyfle i blant wneud ymlyniad efo un person yn meithrinfa fwy na'r lleill. Felly, Emma, ti wedi gweld o'n gweithio yn lle oedd y ti? Rhan fwy efo'r amser oedd y plentyn efo'r key worker trwy'r amser. Reit. Sorry, go on. Ond nhw gyd efo pawb trwy'r amser hefyd, nhw'n fath o swapio oedolion neu gyd. Pam bod rhaid i plant arfer efo pawb yn y meithrinfa? Dydy'r key worker ddim o hyd yna. Dyna hi. Wrach bod hi'n sal rhywbryd, a wrach bod hi'n gweithio wahanol shift i pryd mae'r plentyn yn dod i fewn, ie? Be dwi eisiau chi feddwl am ychydig funudau? Ydy sut oedd pethau'n digwydd yn yr meithrinfa lle oeddech chi ar leoliad? Rwan ta, mae'n sôn yn fama am bolisiau. Faint ohonoch chi welodd bolisiau yn y meithrinfa? Rachel, ar i ti weld nhw? Roedd nhw'n pan dych chi'n cerdded i mewn trwy'r drws cyntaf, mae'r ne fel display ar y wal, efo'r polisiau o gwmpas o'i rhieni cael gweld y polisiau. Reit. Be sy'n digwydd y diwrnod cyntaf mae'r plentyn yn dod rwan, yn swyddogol? When the child officially comes for the first day, do they come for a whole day? Dyn nhw'n dod am diwrnod? Nach dyn? Rai, beth sy'n digwydd te? Dod am ychydig o oriau i cael arfer gyda pob peth. Ie. Ychydig o oriau, faint fysa ti'n deud, Emma? Y tro cyntaf fydde ti awr yn y sefyllfa i, a oedd y rhieni'n aros efo nhw. Reit, dych chi'n dda, bore yma, Lowry, just beth dwi isio. Mae'r rhieni yn aros. Oedd o'n digwydd lle oedd y ti, Lowry? O'n nhw'n dod yn tua awyr yn y bore, roedd y rhiant yn aros efo nhw. A wedyn, oedd nhw'n dod am chydig mwy o oriau, wedyn y rhiant dal hefo nhw, wedyn dod am bore. Wedyn, oedd y rhiant fod yn aros am awr, iddo fod jyst setlo fewn, a wedyn oedd i'n mynd ag ydyn nhw. Reit. Pam wyt ti'n meddwl, Fion, dylai rhieni byth snician i ffwrdd heb ddeud tataws y plentyn? Cos bydd y plentyn ddim yn dysgu i ymddiriad yn y rhiant, a bydd o'n meddwl bod y rhiant bob amser yn mynd i diflannu heb deud yn byd. Dyna ti. Ac wedyn mae plentyn yn teimlo'n aniogel. Dyna beth ni ddim eisiau digwydd, ydy aniogelwch. Achos beth sy'n digwydd os maen nhw'n teimlo'n aniogel, maen nhw'n colli hyder, yn dydyn.
Ac wedyn, mae datblygiad emosiynol a cymdeithasol ddim yn gryf. Dysgu cwestiwn ag atab ydy llawer o'r dysgu rydych chi wedi weld hyd yma. Ond cofiwch bod peth trafodaethau par neu grŵp wedi bod oddi ar y ffilm. Mae'n rhoi cyfle i'r myfyrwyr grisialu atebion a chyfathrebu'n effeithiol. Mewn sefyllfa ddwyieithog neu un lle mae'r myfyriwr wedi dewis cael ei asesu yn Saesneg, mi alla'r atab fod yn Saesneg, galla'r Cymru atab yn Gymraeg. Mae hyn yn rhoi dewis pwysig i'r unigolyn. Da ni wedi bod yn trafod sut bod gweithwyr y lleoliad yn helpu rhieni wahanu ac yn helpu plant setlo. Rwy'n mae yna dasg yn fama. Dyfeisiwch o leiaf 6 ffordd gall weithiwr lleoliad helpu rhieni i wahanu oddi wrth eu plentyn. Mae gorfod ysgrifennu pwyntiau ymlaen llaw eto'n rhoi cyfle iddyn nhw feddwl. Mi gawn ni ateb greunus wedyn, a sylwch gymaint o ran mae'r myfyrwyr yn ei gymryd yn y sesiwn. Yna sgen ti rhywbeth gwahanol hwnna? Ie, ar ôl iddyn nhw cyfarfod y tro cyntaf, fydden nhw'n dod fewn am tua awr efo'r rhiant a eistydd yn y sefyllfa a wedyn setlo nhw fewn a wedyn fydden nhw'n datblygu o fanna. Yna bod yn brysur, chwarae teg i ti. O, ti wedi deud am y polisiau hefyd, Sally? Wrth symud o grŵp i grŵp, galla'r trafod fod yn Gymraeg efo'r grŵp Cymraeg ac yn Saesneg efo'r grŵp Saesneg. Cyn i chi, Rachel? Dangos y polisiau i rhiant a gwneud copi i'w cymryd adref. Ie, mae hynny'n bwysig yn dydi. Rhywbeth arall? Dilyn rutin y plentyn am ychydig o diwrnodau cyn newid o. Wedyn fydd y plentyn yn gwybod beth maen nhw'n gwneud. Da ti, felly os mae gennym fo rwtîn cysgu ti feddwl am, ie? Neu rhywbeth fel yna. Os mae adre mae o arfer yn mynd i gysgu cynio dyda di, wel, cadw at hwnna. Ond a ti ddeud fysa ti'n newid o, sut fysa ti'n newid o? Yn araf. Aha, da. Fion pam bod ni'n newid beth yn araf efo plant mor i fi? Yn meddwl, maen nhw eisiau amser i ddod i arfer efo'r newidiadau. Rwy'n maen nhw'n mynd yn Confused, ie. Bod nhw'n drysu, ie. Bod nhw'n gwybod be i ddisgwyl. Da ni'n gwybod bod o'n bwysig iddyn nhw gael ei rwtîn yn dydyn. Dysgu gweithredol neu active learning yw hwn, lle mae cymaint o'r dysgu'n digwydd drwy ymateb y gwahanol fyfyrwyr. Plant yn aros am bach. Ac arweiniad doeth goleuedig gyda'r lithydd wrth gwrs. System yn helpu plant i setlo mewn. Be ddysgu chi'n neud ydy feisio taflen dyddiol, daily report, mwyn i'r rhieni gael rhywbeth ar bapur i fynd adre gyda nhw bob dydd. Dwi'n sylwi bod un ti yn Saesneg, Sally. Pam wyt ti wedi gwneud o'n Saesneg? A fi wedi gwneud o'n Saesneg achos o fi'n meddwl, achos y meithrinfa a fi yn oedd o'n Saesneg. Dyna ti. Lle oedd ti ar lleoliad? Y Rhan Dimbych a New Snuggles. Ie. Oedd o'n deud, oedden nhw yn defnyddio Cymraeg o gwbl yna? Na. Pwy arall sydd wedi sgwennu'r daflen yma'n Saesneg? Fi. Ti wedi gwneud o Ruth, gawn ni weld. Reit, sgen ti rhywbeth gwahanol? Gen i enw o y dyddiad. Dwi wedi rhoi be ar nhw gael ffo... Dwyieithrwydd naturiol ydy hwn. Taflen Saesneg a thrafod Cymraeg. Sgil bwysig i'r myfyrwyr ei meistroli. Trawsieithu. Cwtiau. Examples o rei o'r gweithgareddau maen nhw wedi gwneud, a rhoi tic yn y rei maen nhw wedi gwneud. Eisiau just atgoffa chi rai o'r pwyntiau. John Bowlby, triwch gofio am y dyn yma achos mae o'n ddefnyddiol i roi yn ateb yn yr arholiad. Unrhyw beth efo datblygiad emosiynol a cymdeithasol, mae'r ymlyniad, the attachment is important. Try and remember John Bowlby. Y peth arall ydy sut mae meithrinfeydd yn helpu plant i setlo. A os mae hynny'n dod i fyny mewn cwestiwn arholiad, mae gynnwch chi wybodaeth o fod yna. Bod yn y lleoliadau, yn y meithrinfeydd, meddyliwch be welswch chi, a fyddwch chi'n hollol iawn. Clo ardderchog i'r sesiwn yn clymu'r holl un yna ac yn cysylltu hynny efo asesu.